di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Iya, kenapa pernah dipakai sudah? Udah pernah pakai untuk nomor depan. Iya. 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 Jangan salah pakai dah. Tunggu sobat, tunggu. Iya. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Kalau ada jarum yang patah, Catch 'em all. Hamu amang namalo nami, amang dari hamu, atong amang namalo nami, ala neng jalon nami ma tuan godang nami, asa sonang sore berbuak kami, di bekas damai di bekas sadarion, perjolo majo, alo kamu tu amat taribata. Maula adi hamu amang namalo nami, nungay dia luluk kamu itu amat taribata. Ala na songonido, dia akan itu nami akan berjului, do akapung nami akan marsahala doi, songoni manang akka boros pati mitano, asa manggonggomi na sida, unang adong na hari beribuan, ulaw namin di bagas sadarion, ninamanggar nagok kami tu ulaw nami hutahayan. Baik damang majo aluluk damang majo, tu sahala ni opung nami. Mauli ate namalo nami. Asa songoni matutu patulu hali hami ma. Asang giat tung dapat nenluan namin no jupan nila nami. Asa alulu kauma tu amat teraja do inatta sori pada. Asa songopang iduan nami. Asa sorak kami sore beribuan. Asa silan melam uruk-uruk silan melau toba. Dana peto nong dangarong namarong utungut. Nama godang sudi marlas ni roha. Atong dinahurak kami non. Marang majuluhu pakation nami, ba minta maaf kami jumolo, lumomi di hamuaka, raja inatta soribada, songoni manang nama kaholong kami. Atok alulu kauma, tu amat raja do selhu nama kaholong kami. Mau lihat mana malu nami. Jadi songoni ro nama lo nami marmulin nagabe mamdo horos. Jadi nang penang mulan nami ma ulan nami di bagas manogoto di nakot ni mata narion. Bek kau mamang godang mula-mula las pedomu kamu do soba. Mau lihat ma nama lo nami. Esong do peso sana na tibaruam mo say mungkin dagganuk pami sami pe sama hami marna tua do namare nakon dang sanga do pe hami marsisukan ba la bisomma godang liati la isima godang siuki bekau mojo musik nana partusi.
Natiki met ngaho memehami nyon anak kon namion. Dung marsahotan sonari tutong do buka rohan nami marmeme. Ale holan do sironon nami tinakon nami do tu parmen nami. Ilas ni rohan nami nam tabe bilang-bilang nami. Tung songon dia benon akameme ni amang udam. Akau pengmu. Las marahamu anak kasiada. Sotung manarita badan apalagi matur dimuna. Jadi masuk kamu salah ketujolo. Sabari sado anak do parmen. Allah. Hamu do hitoron namen. Amang namalo nami. So kata bina perjolo ido tu anak kon namion. Dung memet ngaho memehamion. Alai dung magudang sonari dung marasohotan. Asang giat tung memenaulion tujulan narion. Dinaneng mamuk ke rumah tangga ne baru nasida. Lumawi ma di tonga-tonga ni keluarga manulang. Sok ni anon nang di tonga-tonga ni hula-hula Raja Marga Hutahayan. Amang namalo nami. Bekam mojo kodang marmeme. Si. Iya. Una pakai holid. Tois pe una pakai. Dah habis naik kantung di sini. Iya. Tabaita. Iya. Cynthia, ini dia Roderson. Cynthia ini dia. Ini dia Cynthia Roderson. Roto. Di budi ini
hori tutu di nama rulak kamuna apala di parnak ni matanya reon di nama buat tu di godang laos bersulang marmeme di otak kamu do hami raja ni pamormu hami petong tung masalah roh nami di sarane mamulate ma kaulolo nami alai songni do neng roma hami marsok batu julumu dang sakutin nabu dang sudah bulung nang susakut jadi belia dang sudah roh hami manobahamu nang pisiban di tangan nami nang susedia alayak katulang nabasah tulang naburju molo petungan non holan pengantin nabu husop hami mardong akepeng tung lasmar rohamuna unang moru holong muni tu hami selu nak kageleng munom Mauli ate Kang Baru. jadi songni be namalo nami Ebe mak ebe. asabur hatta min alo manobba hula nami akka rajani tulang nami bedamang majo godang na ubartusi jadi nadi jolo ma patut di jolo asa tawoto Iya. jadi dia makaburu akabere lu bobi molo song nak katule ulang katutulang asa taingok ulang dipakai oli Sotung dibaki amo honi. taingok na putai judolo tubui didurung situ malas dabo pora-pora nasa isi urjumber hula-hula ngambil kesian pasti ke memang orang Maju tu. Iya. asa na di jolo patut di jolo siuk kamu ang katulang teh ulah-ulah teh Siuk, siuk. Isomba papu somi Nambaru.
ለሁለት ሲብከሙ Neng rono mahami pacatut sabi-sabi itu akamang moro nami nang boto nami baik kamu jo godang sabi tak pala sudihi tate mulai sanomma tak pala sudi masuk maro pengantin antri masuk ikut terus iya Pasui berhite tapi yang nihamek kau lau no.
dibuat aitio dibuat tu penuhatan nalau pangarodaman di boras badamang si tio les perum tu pasahatan asa uluk kami tolu ali horas Ramadu besiadan horas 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 jadi tertatur ulang hutahayan mangarari amurajan nami hamang nama lo nami ala nunga mangarari rajai hutahayan kula nami baima sito kuda huluri laos panomonomon nami Iya. Ipudini hula nami hutahayan rombongan ima tulang nami berdodor siagian do manuru jangan dulu di jalan nak anakku jangan dulu di situ kalian nak jangan dulu di situ ya pelan-pelan horas Horas. Iya. Dalam rumah tidak bu. Bersijarakan itu. Iya, sambil berarti baru keras tulang. Aku harap untuk karena orang lebih. Korunami mangararo, mencalo tanto di hula-hulai. Sayon mangarari ma, tulang nami purba, puna tulang silaban, puna liari silaban, hula-hula nomor tidak dohon, siagian dohon maduru. Saya hula-hula nami hutahayan masuk tulang nami purba masih calon timaraku dipuri tulang nami purba kona tulang silaban kona liari silaban hula-hula nama tidodohon siagian pandoro Rohida. dipuri di hula-hula nami hutahayan tulang nami purba masih calon timaraku baru kona tulang silaban kona liari silaban Rot hula-hula nami nama tidodohon siagian dohon pandoro Saluhut nate di hula-hula nami. Saudara duit karaja nami. Boru nami mangarari di son lama calo aroro di segala Hula-hula hula-hula nami boru pasar ribu. Hula-hula nami hari aja. boru Hula-hula nami pasar ribu satu bulan hari nami. Baru nami. Oh bulan hari nami satu hula-hula pokok sada. boru manulang rotu sobok kamu berbuat firmuna Jarot do haroro di hula-hula ta purba silaban siagian maduru Dihamu hela nami rojo hamu tuson. Maniti majo ula-ulatta tungan noppe hatana. Pe kamu majo otu jabu. Maniti jo ula-ulatta noppe hatana. Molo paru bebir pasana sile benna. Rojo hamu hele du halason. ya Roma mu tulang nami Maniti
Maniti udah tak dope hatana. Tulang nami purba. Hela simanula. Bere. Ya. Roja mutongo-tongo. Tulang purba. Dipurini tulang nami purba. Silaban, siagian, manuru. Idea helai. Baru di simanulang roja mutongo-tongo dua hala. Baru manulang. Salam. Polon. Cocok. Ya. Bekamu Zon. Maniti udah ta adope hatana pesan. Olah, bekamu juga guys. Olah. Tulang nami purba. Bona tulang silaban, bona reari silaban. Hula-hula naman dohon. Siagian, dohon manuru. Polon. Pangihuma bona tulang nami silaban. Bona tulang nami silaban baru nami diamu. Iya. Bona tulang silaban. Bona liari silaban. Dot tulang ulang nami ulo nomor 3 siadifar. Siagian. Dot manuru.
dah partusi. Dia sakit. Dia kakak. Maju saudi nak tulang. Rabat turun dulu, rabat. Asabu isias. Maju Mas Saudi, kamu bisa tulang. Maju. Amang parusin kami dinalamorak mami dinalama masu-masu ya nakon nami di bagasatikon asabe kamu jauh musik na partisi. Anak
Ascoltare un tono a un carola dan bola marsa kau disi alaya na pokira dan cari hahuran si adonga magorang nai gogo pepasari hari yang bodari lava sikola keleki na ikon masikola sa tipo-tipona si kaptira tolak gogoki marhoi hoi peau inanda tu dolong tu torua tujuan ada koki doa sangat pondia mana batu duhon holong di rohati mana tu dia beholau ikut dulu aku mangko peau mate peau humong kopo janji dan dua itu tuna so jadi oseon bubei ikut dulu aku mago peau mate peau humong kopo manang tu dia peholau tu so jadi lupakau ai so adong betu dosti si doli di rohaki mate peau da ito tung bersabata ikut dulu aku mago peau mate peau humong kopo
Tuhan di sini hutana hondohan perlu si tutui konro perlu si tutui konro itu isi di surat Tuhan di sini upaboa Tuhan
Jadi dia muna akamanginang mulia tema di papena munai di nama Itu sih. Hehehehe. Rogo namulina. Pero kita cuma sama teh. Tuso itu berjuang sama sopa. Udah berjuang atu. Soya. Soy ma di rumah bagasan betul rumah bagasan. Rumah bagasan. Rumah bagasan. Rumah bagasan. Apa itu? Baru cara-cara. Baru cara-cara. Siang bulan lampu jalan tabohata. Baru cara dua. Siang bulan kuli jalan rasa. Motu sabe awito. Dia cuhora kasiana. Iroha mirino. Mataria bulan bintang hari hijangi. Baru Siti dari di barat dalam kapuri. dua. Opa namar gigi abu tulang nabi. Pasari. Namar gigi dah. Tulang pasari. Oku kalista pasari. Siap jual jalan sihat melongan. Olah kodo di rohaku, olah kodo di Bona tulang pikiranku. bona nyari. Oh itu pergaulan. Bona hula bona tulang bona nyari. Renova, oh renova rahasia. Sadah abu tulang. Bona hula bona tulang. Oh renova Suruh namar turun. Renova, oh renova pergaulan. Simatubang. Situang simatubang. Dona pesona lelaki. Situang simatubang. Soy. Dapat tu baru. Pasang Oh, tu baru. Mulai bor Raposo satu bor berkicak. Bor Raposo satu bor berkicak. Olah tunganan ko pinabagkaulong ihami. Baik mengandaskan kesatuan. Satu bor berkicak. Sian STF. Di sini. Matahari hari bulan bintang hari hijangi. Ya, isi mana? Isi mana? Siti Suri abu baru. dari barat dalam tapuri. Diri pirang diriku, roha pirang rohaku. Masih jual jaman siap holongan. Olah kodo di rohaku, olah kodo di pikiranku. Oh itu pergaulan. Renova horas. Kita pasah tu amat tua di bata. Mula tema nang doh di parsaurat tali kion tung di guhilas ni rohita. Salutna namar hula marboru ima marhite di naung tulus saka ni anak kota. Ima boru nami naung gabi parumaimu. Anakmu naung gabi helanami. Marhite siani madison. Naburu ala upung na doau. Doh di amang buru di soon. Tuk soon di penwang di na hubakam di soon ulos pacamot. Las marohani badan las marohani todim. Anggia matujuluan narion lam di papatar di batama pasu-pasuna. Dihita na marhula marbobi lumowi madi anak kotai. Asa bodo pemset mbabanang akalas ni rohan hita. Jadi persitaan nami don dalam pangiduan nami don tamat tanah mertua di bata. Asa tong laik kudoh di botok kumacamot ton paru maimi. Asa tong na tahu patu balas ni rohai dihita saluna na dua. Jadi tuk sohoni penuaing ima ulos na hupasat tami. Horas maitok horas malek na burku di nama jal horas maito na palu na butima pasah mama. Musik. Woi, dihadapkan. Ulas pasamoto, ulas nauli si gajang rapuo. Pasato kumatu hawai sila sabot, pasato kumatu hoi topi marido. Hagi doa Tuhan, berhinte-hinte ulas pasamoto. Hatian mai basi baca horas soras, jala pekeng saur
tua hitabe anak pidung agabe laku boru pidung agabe baru mainku masih ajua kitari akana hurang mature hitari akana hurang deka Horas. horas Kuni buru-buru helakku. Akan kurhet dulu. Di son itu, doto mak. Dan Roro kami hula-hula. ya ya ya. Ton ulos dihamu. Molo hatani ulos oni nang. Mangulos ibadah mudo. Molo na mangulos itu dimu tu hatta do. Gomos do kami mangido tujolo nya batta bertua di bata. Di parsare pemuna. Asang giat. Tumi budi tongos de bata dihamu. Di hagabeon itu bunya anak ibu ni boru na ulo mangulu si pai dai do muna tok katikinan nengro gomos donok kudu boru kudo helakku ina mamuk kabar do ngasarpe kamu di bagas sedarion hatani to hatana maddok molo au do ngakku sajabu iko jahoba do ulun nan molo dang diului hamu hatani de bata molo dang adong hapor siamuna mari suang do sudi ulau terbagas sedarion alai posro hakku marhide hapor siamuna do pakrimo muna ko jala mudo pasu-pasu siad de bata asa marlas ni roha burku do telakku dina madalani hari-hari ni ngoluguna sido honokku tu burku do telakku ditikina lawor hape burku gomos do boda hoinang patuk kangoluan tuis hamagoan ilo boda ku tobur moro patut do hoinang sudena humeliakko diha holongan nama kubur do telakku song alai mulutus do hamu las satok kini sadetiki sudah maka suku kamu alani posro aku di buruk do telakku ingot tamui patun hangoluan tuis sama kawan mulutus sau di marja alai mulu patun sau me mana mertua jala marlas ni roha pesan siap baba do masih do honok tu hamu dua sondari saling memahami saling mengetahui rukun dan harmonis on ingot tamu da boruda do helak kurson di ini di son rohami bapa do bapa uda pasaton ulos nagajang dihamu uros tor rabu son makin tok songrok pe boru do helakku na boy tarpatu pahami paruloso dihamu las marohani badan las rohani todimu majakku mabadan majakku todimu di pasu-pasu narak pasaton nya batta mertua di bata dihamu asa horas ma buruk kulo telakku na majalo horas time na pato pahu bedima tubuh melak kainang tubuh sikoru tubuh anak koinang tubuh aporu asa marlu kamahamu isada solu magalului dariko dalam digolu sai hot maho di hatu awi tadi kon hamoso tua bangala malo malo maho boru masih ada masih yang cuan mahamu bersada roha berju ho boruku masih matua asa tanda mahoinang boru ni raja tubuh melek daina tubuh sikaru tubuh anak koina tubuh Mandarhela. boru Baca tamunya. Sumarlu kamahamu disada solu mengalului dariku Horas. Horas. Ah.
Tokton. Ala di bagasan sedarion sudah hita marhula marboru marlas miroha ima di nama jalo pesta pamas masuk kamu jala hatan itu hatan aking nama dokon tu hamuna konarong ke ramatama hadi hamuna boru kuro telakku di bagasan sedarion hela sah maho gabi helaku bolona sugota nauro ngaro hamuna tulang ni mudopena tuau jadi bunai sonari hela dokonom matuau inang dang natulang be Si matua. si matua salilingon natong dung marongak helak doho boruku jojo dohita komunikasi jalau pabua do sudah songo dia borukot to hela ikon saling masih maklum mamahamu bolo bulu kon helak kod unang alusi dena asa tadaho inang buru ni raja ikon tudu doho tu helakon ikon saling memaafkan dohamuna dua di bagasan sadarion hela kubuan hami madiho ulos hela madar hela on madar hela on pakai mu mau natong boladong ulah jaka borumuna hula muna unang boka mu tu barjujian alai pos doro hakku di helaku di tikyon ala tiki komunikasi hita au natulang songono do karjo kunaing marminggu do hamimu jai posia doro aku di ho hela na perminggu do ho na tur do ho tu hatani tuhani jadi di bagasan sadarion kupasa maun madar helau tu helaku asa pakkamu maun akatu parada tadahlada Yang kau badar helaon tuk naso jadi boanonmu tu bercuci lagi Perjulong kami mandok maulia ate itu amatan nomor 2 di bata. Maulia ate nang donon nami di parsaurata di bagasan tikyon. Tung digohilas niro hado kami kana moraburo. Terlumobi ma dohonokku di pahupukku. Aso hakupung. Dung marhasoho takam. Jala huida do jala ringa terbukti belas niro hamunai. Alana nga boy do honokku molo pahupu bawon nunga dabok benani luana jupang na jinalahana. Ima siroka ni todina homaya tungupung. Jadi marhitisian ima. Di bagasan sadariom matutu ujak perdonga saripiom muna alani pos dorhanami hami salhuna kau pungmu akka bapauda akka ibotong dilasni rohanami i tuk songo dia pe di sono pung dinahupata pahami paruloso parsitan nami dui mangido tu amata nomor 2 di bata Agia marbarita nagijang marbarita las ni roha hamu tutu. Si begio ni hami salhu naka na tua-tua. Jalai matang yang nah. Ikong gabe keluarga na berbahagia mahamu tutu. Asa marlas ni roha hami salhu na tua-tua muna. Alani diho ito. Gomos dodohonok tutu. Hupai hutihu donakin sudi akka padohan hatanauri hata pasahu gabe lumobi hatani debata nasaur tuho ima dinapa hotto pardonga saripiomu jadi au petokku upungmu pudakku dohopu dinanaing mangalugahon rumah tanggamu nahamu tutu ikut tok kamu sata hisaudua. Ate matu tutu hatta perdingga basah di siala asido tolong ni rohana rotong di pangiringina budi pihitam merpungu ima di alaman nomor 2. Jadi solima dohonokku di boruku nang di helakku di son. Sutung dia roham boru dang boiro di nang udami. Di siala di anggipe posodope. Tung naholana pena boiro siap baru lasma rohani bar naktor di mate boru. Jadi soholi nak kading dunga godang pe akka atas pasingot dan nilean ni na poso ni Tuhani. Senggiat batok 7 gabe rumah tangga na berbahagia mahamu 7 diliatok mahamu diliador muna asa totong bode pe merlas ni roha kita tuari akka sibul sotta.
naksoni inang doto hela arong dorisod di borukku kuliah kami songut tanda cendramata mang nasongut dia peon inang lasmaroham tanya ku kami asa tumi ro dia kapacerer ro bodi pe no belgeseno patu pon nami mau lihat Titip sangkarito, mau baik huru-huru anda, jelas hidupku targa, asabino toito dapat tuturanda, manukut marga mau itu, ay boru aharo hamunanda, itu pasalnya tak darah, ay boru aharo hamunanda, mau mari batode, sama bersifat kulinganda. Molona marpari bando lehona marapuranda Boharoham dia wida Andi gampai aura tuha Lomanda potoko itu Asatu makasita marsita dada Sidukun mamarga Ito waruang aroha puranda Sidukun mamarga Ito waruang pangito dahuni sahara karanganda polo namar bari bando yang pola salah itu nama aluada manukut marga maawito ay boru aharo hamunanda itu pasal itu narara ay boru aharo hamunanda polo namar ibadada dan salah bersama kulinganda polo Bando lehona marna puranda Boharoham dia wita hati gampai aura tuha Lamanda potoko itu asatu makasita marsita dada Sidukun mamarga Ito beruang aroha puranda Sidukun mamarga Ito beruang aroha puranda Pangkulinganda Molona marbari bando lehona marna puranda Boharoham dia wita Andi gampai aura tuha Lamanda potoko itu Asatu makasita masita dalanda Horas Astahalas sodulot dari bagas sadarion terlumo bimadi hamuna dua helanami dok boru nami hami matangiang dohami tomata matua debata sokap gabe okap sahumatu hamu tujuluan nyarion tibu hamunya marurat tutoru marbulung tugicang idunan yang halat tsunami pung tu aka arinan yang di bagas atikyon pung roro hami salukna keluarga luar bagasan dina makalason ulota di pangadilan muna tuksoni pinakaroron nami alannya ka situasi masa gudang na nga kaadat arong doon na nga karna to selatan arok to timur marbagi na mahami ka hula-hula muna tuksoni pinang boy hubag kami paruloson mangulos si badan mangulos si tordi mangulos si pagbara muna tujo loan naron oras mamuna saluna oras mana kami hula-hula muna di napasaton ulos muna di bagas atiko namang parmusik nami dinang wadala mami pasaton ulos tiyan akon nami back ko mamusik na obar sisi masuk kita
selendang bebek, balik serba selendang. Langsung Pak Boru Mas Sude. Balik serba selendang bebek. Boru Sude. Bulu kisari dan labe-labe ya ucolo itu si pori. Mana ada Boru Sude? Boru tak boleh atau Boru berkecam. Ya ucolo dihucur dak karaka karedek daedeng ebek pula tutangga doarang di Horas. nasobebe. Horas. Bahasa Thai mati Sude Boru. Iya, Bapak. Yang bagah joron itu hatta. Saya keluarkan bahagia sama orang gida. Ison roro kami sudah akan boru. Edam angka boru namin iku ma kami na borum kan. Ang songo dia penonanggi na pasahat kami las marohani. Dagingmu doh todim dang gida. Songo ninang tu anak nami. Marsya jua-jua mahamu dang gida. Songo nadong do hatani Tuhata ison di Efesus 4 ayat 21 tolu, hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu dan berusahalah memelihara kesatuan oleh roh oleh ikatan damai sejahtera. Ingat itu ya nang, adik ya, firman Tuhan ya adik. Ringgas hamu marminggu rangi ya, martangi yang tutuhani oleh Tuhan dong di pangaluan ya. Songon hatani upasa marohonokku Tuhan na ruanggi makuling maina tata gading hawanak palu-paluna asima rohani Tuhan sehatok mahamu gabe saya anak mabu habajumu matutu pariban sahat masolu sahat matugotean nunga sahat bihawanggi majalo pasu-pasu pardongan sari peyon satu hata sahat matu panggabian tu pakawalas matutu ataki hata banak kana boruk Permusik nami. Tabu ina kacap bajang tabuat ditoco. Tabu selayang pandang tabuat puto-puto. Benda mang mak. Hehehehe. Embasun apa nih bang? Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu Bagi satu orang berbeda. Iya. Layang-layang, Iya, baru pacorok, hati di dalam rasa berguncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Iya. Dari mana datang yang indah, dari sawah turun ke kali, dari lamana datangnya cinta, dari lamana turun ke hati. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Iya, udah pernah dipakai sudah. Udah pernah pakai untuk nomor depan. Iya. Iya. Jangan salah pakai dah. Tunggu sobat, tunggu. Iya. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam peti. Kalaulah ada kata yang salah, janganlah simpan di dalam hati. Ya, maju lagi, Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa berdendang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini
haluan menuju ke laut dalam, haluan menuju ke laut dalam. Lancangku di berlayar malam, lancangku di berlayar malam. Kalau nakoda kurang paham, hai kurang paham. Apa itu? Kalau nakoda kurang paham, hai kurang paham. Alamatlah kapal akan tenggelam. Alamatlah kapal akan tenggelam. Ya lancang kuning. Kita ambil lagi. Hehehe. Waina. Bari lalu kamu mana kau? Bari lalu sudah. Mana? Pesona dulu. Waduh. Waina. Ya langsung joget. Iya, tarik. Iya, tarik pengantin ini. Tarik. Ya. Iya. Gadis Melayu dengan tortor bantal, sebaru tobat goyang deli. Adu seksinya sayang, adu genitnya sayang. Dua dan kuda bergoyang. Iya, kedua sana, merah. Gadis Melayu dengan tortor bantal, si baru tobat dengan goyang deli. Adu seksinya sayang, adu genitnya sayang. Dua dan kuda bergoyang-goyang. Sopu. Iya. Karya indah Iya. sayang melenggak-lenggok. Iya. Taramat Haru-paruan. Iya. Paruan. berputar Iya. maju mundur, ikut irama Paruan. Melayu. Bolong kali paruan lampunya Gadis maksudnya. Melayu dengan Bolong kali tortor paruan lampunya si Pape. si baru Iya. tobat dengan goyang deli. Adu Iya. seksinya sayang, adu genitnya sayang. Dua dan kuda bergoyang-goyang. Iya. Hehehe. Bolong kali bakal orang gue bersih Pape. Kalau sini masa hati son. Iya. Allah ya bang. Iya. Hehehe. Iya. Masuk uang 1.000. Iya. Masuk uang 1.000. Iya. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Iya. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siap dan berbayang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Iya. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siap dan malam terbayang-bayang. Pohon beringin, cabangnya 5 sayang, tempat bermain si anak darah. Pohon beringin, cabangnya 5 sayang, tempat Udah nih amat joget bermain si simmer. Berek kamu anak berjoget simmer. darah. Berek. Biar dingin, hatinya resah, janganlah jangan dibawa pulang. Biar dingin, hatinya resah, janganlah jangan dibawa pulang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang anak sayang, goyang-goyang siap menari terbayang-bayang. Sadikan terang. Oke. Iya. Landat ke Namberu sampai Iya.
Surang pesalon, surang pesalon. Iyo. Tarok kamu tuh dulan. Tarok kamu tuh dulan itu. Iya, taruh. Kamu bere paudul, kemana bang? Iya, paudul mah. Ika bakal. Oke. Horas. Horas. Nabangalehon hai pasod dihita. Ari sadariomma ari nau pinilik muna. Jala sadariomma ari nau di pasu-pasu ni debata. Jala tung masai sakado nakading hatani padita. Tuhamuna dua anggi. Murado madokoni alai dangadong natama na keluarga. Tung macai mauldo mangulahoni. Alai molo mardo ngambenge ni roha doiba. Semuanya akan dituluskan oleh Tuhan. Di bagasa tikyon, rodo hami sian tonga-tonga ni huria tarlomomi ma donga sapungan ni oma. Hubo kami di son ulos si gajang rabu. Naksongoni si pirni todi. Pirma todi muna dua. Marsi gonggong mamahamuna. Hatop di lehot tungahan momongat di hamuna. Asatung marlas di roha sudi keluarga. Tarlomomi ma hamuna dua. Naksongoni do ringgi na marmata. Hobar di dos tahinami adong luho baik kami. Isongoni ma di hamuna ya nakon nami. Ngarobe hamin wang dison. Hula-hula muna kahanggi tampak parhudul ni natoras muna nasya paricoran rap dohot na tua-tua paredatan nasya paricoran rak dohot dongam muna naposo tiki di huta. Hubuk kami do songon tedalas ni rohanami. Ima di naupuka parsaripio kamu ima ulos sitorop rapu persita apa yang dua nami donto adupan itu hatta asa anggiat marbarita nagajang marbarita lasni roha marbarita hagabio kamu dung dipuka kamu parsaripio muna tuk songoni penuaing hata nabui terpasatami di tikyon tuk tuhatta ma napas haton gurang pasu-pasuna dihamu horas mahamu yang nakon nami horas sami saluhutna na tua-tua muna butima damang ma musik na hompartusi. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau izinkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu. Oleh hati mata besar Tuhan di bagasan tikyon ala asir rohani Tuhan ahnata sakapi na sakapi rohamuna bere nunga tiurbe di bagasan tikyon nunga di calo hamu pasu-pasu para bogasoni siat joloni Tuhan sonari sah mahamu nagabe suami istri jadi perjulu dohono nami sian kami tulang muna selamat di hamu bere nami jadi di bagas tikyon sian kami tulangmu na tulangmu arok si pasahaton ni na tulangmu tu hamu bere tuk sedia nah pasatamion mungkin tujuan nyarion abetak perlu pakai muna di keluarga muna mungkin marang nagabe mapen modal marang na tu dia benom muna bere lomomu manoni marang na songod dia tu dia marang na masih pirik pe marang na siah benomu bahamu mabere na mga tusenod di keluargamu pasatamu ma
masuk tuh jari nih. Dok, asas. Sudah cepit nih, Ban. Nah, tulang. Dok. Lihat dok surat nih. Surat nih nggak sahat teh. Unang lihat surat nih itu amat tak. Dok deh nang dah. Di Hamuna 2 nakaning tuk takas deui marhiti pena dayon tulang bona hula nu ngal disabi hami saluna dapung lau pasahaton holong tu Hamuna molo taringo di hata puda hata pasu nunga tunggoda kian yopung sada do kuncina peok madiroham pahusor-husor jalaulah holani nama anggo guna nunga tuk sikop anggo hata poda hata paswi di pasah merhiti haroro nami di sono pung lasni rohanami i paruloson nego pasahaton nami tu Hamuna 2 dalam ditangi yang namar tangia kami mangidoho tujolo di debata anggiat di parsari peomuna didok na dua lalak tua sikuru di dolok di purba tua tuan anak mahamu pung tua boru dongamu maatong saur batu turun cara nih. Ada mang musik nah barto sih.
Hidup. Iya. Iya, kampung hidup. Iya. Iya, Pak. Hidup. Iya. Horas. Kampar musik nami, baik kamu musik. Nada uki baik kamu. Hidup. Iya, barat yuk. Iya. Tasik hula tasok pada sini. Hidup. Baik kelita, baik kelita. Madakon hata tulangi Ida maka hata podai Lasti hata upasai Bintang naru biris Mabut nasul morop horas Horas. Iya. Bagok mana dagatan dulu matong ke nomor Robian. Rok itu putra nomor 2 di bata. Tung masalah situ tu rohatku di bagian jauh. Jauh jauh kalau rok semoni. Sesuai itu umur tulangmu. Orang nama tulangmu nama ngudu. Nama. Mari kita jaga umurmu. Doh kesehatanku. Gudang do kan tulang do harus di tulang. Bawa anak situ. Oh, tulang. Orang nama tulang nama ngudu maksud. Mama atau pas di tulang. Udah pakai cekal metongkan. Jadi selalu naik bahasa di Tuhan. Pakai suatu bahasa Tuhan kape. Orang tegang berohatku. Ikut nabi rengokku. Tubuh bere. Sodan. Ada di somna. So kata pakai suatu bahasa Tuhan kape. Dia sampai tanjang bere ketujuan nero. Asal setong bere ngokku. Akka tubuh munas tujuan nero. Dot amang robi au tulangmu. Ham tulangmu sudi. Bayi bagi rok tu berek kuda. Bertanya kamu. Tahun ini macam ada sudah rokku tu berekku. Jadi tahun ini macam bawa pukul sonari. Au opungmu nama sonari. Bawa pukul nama hampa dua kan. Jadi itu bawa pukul nama dua sudah rokku. Jar sedari orang. Muamar saudara bihamuna. Bang ingat muna biak kahaposon de juli. Tuh. Pernikahan sonarnya maka dia satu diri pahamu rupani modu marsodat teh holana sonang nama holana sonang song satu nggak bisa mau dipikiranmu nada moro rumah tangga colma udah mesti ada apa dah nah tebo nasi oni kerodo odo sirohonokku tonau pung sonari rak medai mahamu di tebo ujurona tebo rak menamamu dinasti ujuro dinasti orang ini sudah orang kutu bawa buku bawa dua bawa pura jadi orang nama sudah kan pas tebak kuma hatani song ni dok ni hatani nama dua sebab beri tengah pakai bina nanti dah tabuan saat kamu gawi etak kasih biar kamu nak marsi pau maju tulang sonar pe amang nama loh apa tani
tubaw punami ulo sitor rabu badamang ma godang na hobartusi. Di Portibio bain mau Tuhan kau borandilas di roha tu nomor sakit tu nada ngoli gabe pangapuli pasu hami oh Tuhan sayu se honda baby saya pehon tangapi Tuhan lehon tuau gogomi di Portibio bain maaf Tuhan kau boran dilas di roha tu namar sakit tu nada ngoli gabe pangapuli pasu hami oh Tuhan sayu se honda baby saya pehon tangapi Tuhan lehon tuau gogomi di Portibio bain maaf Tuhan monang marah lawan dosa di bain gogomi talu musui si bolis mangagoi jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan aku percaya amin di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan aku percaya amin horas Neng boroha mami manobba hula-hula nami tulang nami bae maju adok na lambuk kiani jubai sayu hiyo jubai tubuh matara tada daina conop pon sialagun pinukani na barjolo daina ihutonoti na parpudi ingota ingota unang malupahi tadisi ingota ingota pinukani o putai bolo taida doale amang di jaman sonario dunga mace maragap da amang nama sari tikion unang taberingi jala unang parodi asa totong dengan kita sudah tu coano bang sobat taki bang sona tarbaritai tu macai tagudoi di paradat di marat pardong atu elek musep morui sopa mar hula hula di madalihan na tolui manang pardong atu elek musep mar morui sopa mar hula hula di madalihan na tolui hehehehehe tasom bantulang teh
jalma berlaku aleama. Raja Nasian Bakara, Raja di bangsa Badaki, Raja Namar Salai, Ulang Buddha Sai, Boda Dohot Bodarai, Ikon Horas. Selamat berbahagia matu berenami dohot guru nami nang majalo pamasumasuon perdonga saripion sian inata padita marhite hite amat tadi bata. Jadi hatani padita inakingan na di gereja tiup pamumai jala pusor hamuma di bagas rumah tangga muna. Pos dorohan nami itu si Jordan dohot guru nami teda nunga gurang nakingan nakapoda na di leon naka hula-hula muna tulang sa pusor hamuna may di bagas rumah tangga muna. Oh, tulang. Songoni nang le nami dohot iboto nami lay Pak Jordan. Ngataba bilangan nilai songoni nang iboto. Aju-aju ma nyon buru nami on. Asaboy na sida jadi rumah tangga na denggan. Atele dah pos marohan nami. Jadi asa songon hatani ini nama tua nama kerahon adur hati kemana patu tukuni horpo adur hati di patu tukuni leto nang mahamu sorma tua saham atong tabar nini saham atong tabar nono matu tulang Makatai tukopuna saya sehat mahamu di paratoan saya hatok mahamu marabing-abing ido pangidoan sian opung dazor matu tupung tapi aku mahabi ijabu mumpung ono penabuai baik kuben nisam na dua ulason malas manusia pajalo dah ya mertetoti huban ni bata majalon nisam pasu-pasu asi gom-gom haganupan kita bagas keluarga ibagas nami malas nyuhur ya huban ni para musik baka mo jo musik sesi malungo iya ulus kon SMA. Ulus kon. Jodoh terus. Iya. Langsung mau ulus tolong itu lah. Langsung. Amin. Oras. Oh ulus dia. Pengantin jangan Rabu. Holan pamalas daging tapi gua pamalas suban di paruhuran umbani na ibata majalon sa pasbasuna tene ya umbani na sampar musik na mga pianulos kana mo umbani pengantin bekam ma doding ni dede ya hampir mirip tonnya mirip ya de ya keliling 3 kali ya ya caca ya
Belma, ya. Lanjut Paulo Solong, tapi perlu matulang katene. Barita oleh Manarupi, ya. Sakot maruda Sitala sari Rabaya Bani bulan si tengger bere Jagiyama Tunggu homa Sitala sari sabar di si Holdabaya
Ya mang. Oke lah. Memang kocor dabah. Lo. Unang lupa surat na tulang. Ati kah ulo si Panogu don? Ido, Panogu. Lang. Oh, lanjut. Udah, lang. Oh, oke. Olopung. Oke. Ima opung da burjuk. Tahiwa. Bedang magedangna 3 sahudulan 5 sauduran. Tong lagu si Malungun. Ikut. Asal betulan. Sanina pangaloban ria, cocoknya siapa seru hitam manorto, ria mahita mangepas manorto, mangalo-alo hagadukan sindohota, condong pangaloban poda, cocoknya siapa seru hanami marsomba, poda hinasya hanami nalepa, ulang malembang hubai adat si Maluku. Siapa kual nabi, kual da siapa kontrangi, asem manortor hanabio, namar sanina, jana martondo, paranang boru. Da siapa kual nabi, kual da siapa kontrangi, asem manortor. Boras sabur-saburan ibu beri pinggan basuh horas kita gadu pandale saya jumpahan basuh horas kita ulang bahua Ada Maisa, Jadi song niwak. Ima di berenami dohot boru nami di apala di tikyon. Maridei nunga asa totong seriok kamu. Ima ai tio dohot boras pir. Marade tu. Asa pasa tamima ima ulos badogu. Maridei di hangwa kana malonami. Asa hutogu hami berenami dohot boru nami. Baitang ma marolopolo todiki. Ido tu. Kalau lihat ke tulang puluhan ini. Mau lihat ke tulang. Marolo-bolo tondiki, orang dito Jesusi. Kamu sudah bagaimana? Saya sohab andoki. Seorang tiki tujuan Yesus Tuhan ki. Tulang togu ma. Ya. Lihat tuluhan itu, lihat tuluhan. Parola bolo tiki, orang buto Jesusi, kamu sudah bagaimana? Saya serohan kumandoki, seorang tiki tujuh Yesus Tuhan ki. Tidak mengajari yang terbang berlalu
Tio. Jumpa Yesus tu aqui. Saat di solu, saya sama tu bangga beanda. Lele kita mengalu, saya sama tu berhoras anda. Horas ma tu. Gabi masalah horas.